kommuninut qinersinissaq aqaguinnanngorpoq. Innuttaasut kommunalbestyrelsinut kikkunnik piukkussippat, kommunini tallimaasuni kikkummita borgmesterinngussappata. Tamakkununnga tunngasut aqagu akissutissarsissaajunnarsivavut. Partiit siuttui kommuninut qinersinissaq sioqqullugu maanga aggersarnikuuagut oqallitsilaarusullutigit. Isiginnaarluarisi. Maani najuupput Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Múte Bourup Egede, Demokraatit siulittaasuat Jens-Frederik Nielsen aamma Siumup siulittaasua Vivian Motzfeldt. Taamatuttaaq Messengerikkut attaveqarfigivagut Atassutip siulittaasua Aqqalu C. Jeremiassen, Naleqqap siulittaasuata tullia siulleq Jens Napaattooq, kiisalu Qulliup siulittaasuata tullia Henrik Fleischer, tamassi tikilluaritsi. Qujanaq. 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 Apeqqut siulleq kommunit innuttaasunik sullissinerannut tunngavoq. Kommunit ilaat avinneqarumallutik kissaateqartarnerat taanna tusartareerparput. Tassanilu illoqarfiit qitiusumik allaffeqarfeqanngitsut ineriartornermi peqataatinneqanngitsutut innuttaasullu tusaaneqanngitsutut misigisarsimaneranminnik tunngavilersuuteqartarput. Kommunit avinneqarnissaannik kissaateqartoqareerpoq. Tamannali pitinnagu aaqqiissutaasinnaasunik ilissi partiissinni eqqartuinikuunerpisi? Kina akerusuppa tassunga? Inuit Ataqatigiit siulittaasuat takanna. Aap, tassa kommunerujussuanngortitsereernerup kingorna siunertaanngitsumik innuttaasut oqartussaaqataanerminnik amigarsisumik inissisimalersimanerat uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit paasilluarparput. Taamaammat kommunit massakkut nutaamik aaqqissuunneqartariaqarnerat aammalu kommunini oqartussaaqataanerup inoqarfinni tamani annerusumik misigineqalernissaanut sulinissaq pisariaqartutut isigaarput. Siullertut sulianik aallartitsisoqartareerpoq kommunit naalakkersuisullu akornanni oqartussaaqataanerup aammalu kommunini aaqqissugaanerup nutarsarneqarnissaa siunertaralugu. Taannali piffissamik atuiffiulaartussaavoq, qanimut suliarineqartariaqartoq tassaavoq oqartussaaqataanerit assigiinngitsutigut agguataarnerisigut nunaqarfinni aqutsisuni assersuutigalugu illoqarfinnilu aamma qitiusoqarfiunngitsuni aalajangiisinnaasutsip annerusup aammalu ingerlaannaq iliuuseqariaannaasinnaanermut toqqammaviusinnaasut pitsaanerusariaqartut taakkua ujartornissaat. Kommunit ilaasa tamanna pikkoriffigalugu aallartereerpaat, soorlu Kommuneqarfik Sermersuumi sulianik taamatut ingerlatsisoqalereersimasoq, tamannalu isumaqarpunga kommunini tamani aaqqissuusseqqinnerup tamarmiusup pinnginnerani aallartisarneqareersinnaasoq innuttaasut taamaalillutik aamma qitiusumik misigilerniassammassuk oqartussaaqataanertik aammalu sunniuteqaqataasinnaanertik annerusoq. Vivian Motzfeldt. Ja, tassa oqaatigineqareersutut kommunerujussuit aaqqissuunneqarnerat kingorna siunnerfiit ajunngitsorujussuarmik ingerlanneqarsimapput, taamaattorlu siunnerfiit tamakkiisumik naammassinniffiusimanatik taakkuullutillu aamma nunap immikkoortuani kommunit aggulunneqarnerani illoqarfiit mikinerusut taakkuulersimasut aamma tamatta oqartussaaqataanerannut aammalu sunniuteqarsinnaanermut ungasissorujussuartut inissisimasutut misigitinneqalersimasut. Tassani isumaqarpunga qineqqusaarnermut annertoorujussuarmik eqqartorneqartoq tassa kommunit suleqatigiinneranni kommunit kattuffiat aammalu KANUKOKA-p piusimanerata kingumut ilutsimi taamaattumik aallartitseqqinnissaq pisariaqartitsiffiusoq, aaqqissuusseqqinnerit ingerlanneqarneranni isumaqarpunga nukik annertoorujussuaq aammalu ataqatigiissaarinermik ingerlatsiviusimasoq taassuma peerunnera aamma annertoorujussuarmik annaasaqaataasoq. Massakkullu ikaarsaariaqqinnissami tusaavagut kommunit oqaloqatigiinnerit ingerlatilereeraat aamma nunap immikkoortuani oqariartuutigineqartoq tamaasa tusaavagut. Taamatullu ingerlanermi massakkut soorunami kissaatigineqartutut ingerlaannaq tassani killitseqarnavianngimmat isumaqarpunga Siumumi qineqqusaarutigineqartoq ersarissorujussuaq tassaasoq borgmesterinngortitsinermi nunap immikkoortuani illoqarfinni mikinerusunninngaanniit qinigaanerpaat taakkuusariaqartoq aamma borgmesterip aappaattut inissisimaffiginissaanik qulakkeerinnittut. Taamaalilluta nunap immikkoortuani oqartussaaqataaneq nukittunerpaamik inissinneqassappat ersareqqissaartumik aaqqissuussinerit ingerlavigineqartariaqartut massakkullu killiffigisatta oqaluttuukaatigut aaqqissuusseqqinnerit nunap immikkoortuani innuttaasut qanimut oqartussaaqataanermik pigisaqartutut misigissaginik massakkut inissisimaffipput tassaniiffigisinnaanngikkipput alloriaqqittariaqartugullu. Jens Frederik Nielsen. Tassa isumaqarpunga soorunami una kommunit aaqqissuussaanerit qiviaqqinneqarnissaanut isumaqatigiiffeqartoqartoq. Aamma taanna ajunngilaq. Uani apeqqummi toqqaannaq innuttaasut sullinneqarnerminni isumaqarput naammanngitsumik sullinneqarput pingaartumik isorliunerusunik imaluunniit illoqarfinni mikinerusuninngaanneersut. Taannalu sukkasuumik kommunit ataasiakkaat soorunami qiviartariaqarpaat. Kommunit unammilligassanik assigiinngitsunik peqarput. Kommuneqarfik Sermersuumi unammilligassat taakku assigiinngilaat Kommune Kujallermi unammilligassat allallu. Una kommunit kattussuunneqarnerani siunertaq kusanarnikuusoq tamatta isumaqatigiissutigaarput aap siunertaq ajunngikkaluartoq kisianni kingunerisimasai innuttaasunullu sullissineq innuttaasunullu oqartussaaqataaneq taanna ajoraluartumik ajorseriaateqarsimasoq. Taannalu killormut ineriartorneruvoq. Kommunit innuttaasunut qaninnerpaamik sullissisuupput. Taamaammat soorunami qulakkeerneqartariaqarpoq sullitassatik taakkua iluamik sullissinnaagaat. Taamaanngippat soorunami killormut ineriartortoqarsimavoq. Taamaammat isumaqarpunga kommunit ataasiakkaat unammilligassaat assigiinngitsuugaluartut innuttaasut soorunami tamatigut qitiusariaqartut toqqaannaq sullissineq illoqarfittaaninngaanneeraanni anginerusut imaluunniit mikinerulaartunik taanna tamanut assigiittariaqarpoq taanna pisinnaatitaaffiuvoq innuttaasooqataagaanni maani nunami. Qujanaq. Taava Messengerikkut attaveqarfigut tullinnguuppagut. Siulliussaarlu Atassutip siulittaasua takanna. Tassami maannakkut kommunit aaqqissuussaanerit eqqarsaatigissagaanni oqartoqaannarsinnaavoq Atassutip taamanili 2008-mi Kuiman Rasmussenip eqqaaneqarnera ataqqinartuuli taamanikkut Atassummi oqaaseqaatigisimasaa siulittuisimasutut ippoq. Qiviaannariaraanni allanneqarsimasut taamanikkut tamassa tamatta atuataarpagut kommunit aaqqissorneqarsimaneri kommunerujussuit pilersinneqarsimaneri aatsaallimi suliaq kukkunerpaaq suliarineqarsimasoq immaqa nunatta oqaluttuarisaanerani taamani taaneqarsinnaavoq. Maannakkumut isumaqarpunga Avannaata Kommunia maligassiuisoq maannakkut uani Avannaata Kommuniani suleqatigiit borgmesteriutitaartut partiit sisamaasut taakku qiviassagaanni anguniagaat assigiinngitsunik taamannak kommunip iluani taasititsinerit kommunip avittariaqarneranut tunngasut tamanna oqartussaaqataaneranut ataqqinninnilluni ingerlatsinerit taakkuupput sinerissap sinneranut siammarneqartariaqartut tassami maannakkumut inissiineq allaffissorneruvoq millisarniarlugu illuatungaani sullissiveqarfiit qiviaraanni tamarmik tattoqillutik inunnik ingerlasut. Taava allaffissornermi ataatsimilluunniit minnerusumik pilersitsinikuunngilaat taavalu illuatungaani KANUKOKA ipisinneqarnikuuvoq nammineerluni partiilersuunerup qalipaasersorfiunerujussuup aqqani. Tamakku qiviaannariaraanni ila ilikkalaatsiarta kommunerujussuit eqqarsaatigalugit pilersitsisimanermi suliaq iluatsinngereersoq manngertitarfigineqarsimaqaa ukiorpassuarni. Neriuppungalu maanna uani ukiuni sisamani tulliuttuni qinersinerput tulleq tassaajumaartoq ikaarsaariarnermut ataatsimiititaliassanik qinersinissaq taavalu minnerunngitsumik nunaqarfinni aqutsisut qiviassagaanni aqutsisinnaassusiat ullumikkut taama annikitsigisoq mikisuaraaranngungajavinnikoq mikinerpaarpaaffissamik suli inissinneqarnikuuniaraluarnikoq siornatigut kommunit kattussuuteqqaarmata annertusiteqqittariaqarparput sumiiffinni demokrati ataqqisariaqarparput allatut ajornaqaaq aap demokrati akeqarpoq kisiannili inuit oqartussaaqataanerat mikivallaaleraangat inuit kamassaqarnerat aamma annertuumik malitseqartarpoq illoqarfinni pingaarnerniuppat imaluunniit minnerniuppat taama taakku tamarmik ersiutaapput. Qujanaq. Taava tullinnguulluni akissuteqassaaq Jens Napaattooq takanna. Aap, qujanaq, aamma apeqqummut pingaartorujussuarmik qujanaq. Tassa Naleqqami aaqqissuutaasinnaasumik eqqartuisaqaagut aamma kommunit pillugit. Tassa nunap inuit tusaasariaqalerpagut oqariartortaarnerat, oqariartuutaat ilumooramik, illoqarfiit qitiusumik, borgmesteriutitaqartut allaffeqartut kisimik annertunerusumik inissisimaffiupput, sinneri pilliutaasajoorlutik missukutaallutik inissisimallutik misigisimasut tusaanngitsuusaaginnarsinnaanngilagut. Kisianni aamma kommuni taamatut kattussuussimanera kisianni pisuutinneqaannarsinnaanngilaq. Qitiusuminngaanniit tapeeriaatsit assigiinngitsorpassuit piiarneqarnikuupput. Siornatigut nunaqarfinnut 80-20, tassa kommuni 20% akilerlugu qitiusumi 80% akilerneqartarnikuusut tamaasa qitiusumi illugu pilersillugu unitsinneqarnikuupput. Taamaammat sanaartorneq tamaat aamma uninnikuuvoq. Nunaqarfiit qiviaraanni kommuni ataaniittut tusaaneqanngillat, nipangersagaannaraallutik nunaqarfinni siulersuisulerneqartuusaarput, aningaasalersorneqarsimanngitsut, 50.000-innguit ilaa annerulaartunik inissiffiunngimmata aningaasanik qittatissaat, nunaqarfiit 300, 400-nilluunniit inoqaraluarpata. Taamaammat nunaqarfinnut aamma aaqqissuussineq nutaamik eqqarsarfigalugu inissiffigeqqittariaqarparput, nunaqarfiit missukutaanerat naammalerpoq. Ilai aamma kattussuunneqarnikuupput nunaqarfiit siulersuisut soorlu Sornerup Kangersuatiakkut ataatsimut qinersiviupput, aqqut maannakkut ajunngikkallartillugu qineqqusaaqattaarfiupput snescooterit aqqutit ajortuuppata imminut tikissinnaanatilluunniit imminnut oqaloqatigiissinnaanera killeqartut kattussuunneqarnikuupput. Savalimmiuni nunaarannguaq qeqertaannguit Ittoqqortoormiit kangerluaniissinnaasoq 29 kommuneqarpoq. Taamaammat uagut kommuninngooqqinnissarput nunatsinni aamma avaqqussinnaanngilarput, aaqqissuuttariaqarparput, taamaammat borgmesteriqaleqqinnissaq, qanimut oqartussaaqqilernissaq, allaffimmut ajornannginnerusumik saaffiginnittaqqilernissaq, inuiartugaat, oqariartuutaat, nunaqarfiup nilliaataat tusaallugit aaqqiisariaqarpugut, taannalu uani qinigaaffimmi tulliuttumi kommunini aammalu Inatsisartuni naammassisariaqaripput isumaqarpunga. Qujanaq. Taava tulliulluni akissuteqassaaq Henrik Fleischer, takanna. Aap, qujanaq. Tassa kommuninut aaqqissuussisimaneq taanna 18-inik tallimaannanngorlugit, sanngiinnerulersitsisumik kikkut tamarmik oqartussaaqataanerannik taanna uagut anguniakkatsinni partiitut inunnut siaaqqinneqarnissaa eqitertitsinerussuup kinguneranik, kingunerluutit taakku atorunnaarnissaat anguniagaqarput aammalu soorlu Nanortalik avissaaqqinniniarluni aammalu Sisimiut Maniitsorlu avissaaqqinniniarlutik aammalu Avannaani tamakku tusaanngitsuusaarneqarsinnaanngillat. Taamaammat Danmarkimi taamatut kommunit eqitertinneqarmata malitsigisaanni aamma maani taama pinikuupput. Suliffeqarfippassuit eqitertinneqarneri aammalu kommuni taamatut eqitertinneqarneri. Uagut Europamiutut aqqusinikkut immitsinnut atassusersugaanngilagut aammalu sikkusarpugut tikikkuminaatsorujussuullutik ilai. Aammaluunniit qinersisarneq kommunimullu Inatsisartunullu qinersisarnermut inatsit iluarsisariaqaraluarpoq aasaaneranut. Qineqqusaariarsinnaanngilagut sumiip inoqarfippassuarnut. Taamaalilluta iluamik innuttaasut tusaasinnaanagit aammalu qineqqusaarfigisinnaanagit inissisimaneq nutaamik nalilersorneqartariaqarput. Taamaammat eqitertitsinerujussuaq suliffeqarfiuppata aammalu kommuniuppata uagut isumaqataaffiginngilagut, amerlanernik siaaqqinneqartariaqarpoq inuutissarsiorneq aammalu kommunini aaqqissugaaneq. Taamatut ersaritsigisumik uagut politikkeqarpugut. Qujanaq Henrik Fleischer. Maanna qulequttamut allamut nuussaagut. Maanna kommunit saaffissamik amigaateqartarnerat tikissavarput. Kommunerujussuanngortitsinermi aaqqissuussaanikkut naleqqussaanissaq pisariaqarsimavoq. Kommunitoqqani atorfiit ilaat qitiusumik allaffeqarfinnut nuunneqarsimapput. Ilaqutariippassuit taamaalillutik aamma nuunnikuusimapput. Aammali atorfiit immikkut ilinniagalinnik inuttallit inuerussimapput, kommunit pisariaqartitsiffimminni imaaliallaannaq saaffissaarussimallugit. Kommunit KANUKOKA-mut siornatigut saaffiginnittarsimapput, tassa kommuneqarfiit kattuffeqarnikuupput, tamannali maanna periarfissaanngilaq. Ilissi tamanna partiissinni eqqartornikuuissiuk? Taanna apeqqutigerusunnarpoq. Siulliulluni nappaavoq Vivian Motzfeldt, takanna. Ja. Tassa isumaqarpunga avaqqukkuminaatorujussuusoq aamma siuliani oqaatigineqareersutut taamanikkut aaqqissuusseqqinnerup malitsigisaani KANUKOKA-p pisariaqartinneqarnerpaaffiata nalaani, atorunnaarsitsineq aammalu ataqatigiissagassarpassuarnik ingerlatsiviusussaagaluaq peerunnera uani qineqqusaarnermi annertoorujussuarmi partiini tamani ujartuiffigineqarpoq. Aamma takusinnaavarput massakkut aaqqissuussisimaneq ullumikkutut ittoq, oqaloqatigiinnerpassuit aallartinneqartariaqartut aammalu innuttaaqataasut tamat oqartussaaqataaneranik tamakkiisumik misigitinneqassappata, peqatigiilluni alloriarfissaq ilusilersorneqartariaqartoq aammalu innuttaasut tamarmik aammalu sumiiffiit sanngiilliartortutut inissinneqassanngippata tamattami pisariaqartipparput sineriak nukittooq piujuaannassasoq, tassanilu inississanngikkutta pingaarutilerujussuuvoq alloriarfimmik, ikaarsaariarfimmi KANUKOKA-tut ittumik pilersitseqqinnissaq. Aaqqissuussinerit aammalu kommunit saaffissaaleqisut suullu ataqatigiissagassat ingerlanneqartussat qitiusumut saaffissaqanngippata soorunami nukillaariartorneq innuttaasunut naggataatigut tuttussaq ingerlanneqarsimasoq tamatta takuarput. Taamaammat oqaasertaliinermi soorunami kommunerujussuanngortitsineq, allaffissornikillisaaneq aammalu immaqa aningaasartuutikillisaaneq illuatungaatigut aamma oqaasertalerneqarsinnaavoq, tamat oqartussaaqataanerat akeqarpoq. Sooq tamat oqartussaaqataanerat millilerneqassava, aningaasat sanilliullugit naak illuatungaani innuttaasut qanimut oqartussaaqataanermut peqataarusunnerani ungasillisillugit. Taannalu isumaqarpunga siunertamut ungasinnerusumut isigissagutta, tamatta oqaatigereerikkattut kissaatiginngilarput, sineriak sanngiilliartussasoq, nuna nukittooq aamma pisariaqartitsiviuvoq sineriammik nukittuumik. Qujanaq. Tulliullunilu akissuteqassaaq Jens Frederik Nielsen, takanna. Aap, soorunami malaatiinnarlugu oqassalluni kattuffiliortoqaqqissasoq nutaamik, maannakkut uanga oqaatigissanngilara. Unali kommunit nalilersoqqinneqarnissaannik eqqartuineq taanna ingerlasussaaq. Aamma taanna pingaaruteqarsoraara. Aamma oqartoqanngilaq kommunitoqqanut 18-inik taakkununngaffaarii utertoqassasoq. Isumaqarpunga aaqqiissutissat tamakkiisoq qiviartariaqaripput. Aamma ilaatigut Savalimmiut eqqaaneqarput kommunerpassualik. Kisianni Savalimmiut iluani aamma kommunit ataasiakkaat imminnut suleqatigiinnermik samarbejdskommunit taallugit ingerlasoqarpoq. Taamatut sutigut tamatigut eqaallisaasinnaaneq taanna soorunami ujartorneqartariaqarpoq. Taava isumaqarpunga aamma kommunit annertunerusumik ikorfartorneqartariaqartut pisariaqarfiini. Maannakkut eqqarsartariaaseq unaasorujussuuvoq, kommuni taanna akisussaaffigivaa uaniippoq, qitiusumi aajuku akisussaaffigut. Taakkua iigarsuit piilaarallartigit suleqatigiinnerulaarta qitiusuminngaanniit oqartussaassuseq taanna attunngikkaluarlugu. Kommunini nalilersueqqinneq taanna ingerlasussaavoq. Qanorpiaq sammiveqassanersoq taanna takujumaarparput. Taava kattuffiliortoqassappat. Uani eqqartorneqarpoq atorfiit inuerussimasut, saaffissaarutilerlugit kommunit. Taanna pineqarpoq. Qanoq ilissi eqqarsaatersuutigivisiuk? Tassami soorunami atorfiit atorfissaqartinneqartut piusariaqarput. Kisianni naluara taanna kommunit kattuffiliorutta taanna taakku atorfiit piuleriasaassanersut. Eqaallisaanerit nalimmassaanerit ingerlattariaqarpagut, innuttaasut kiffartuunneqarnissaat tamatigut qulakkeerneqartariaqarput. Taava kommuni qanoq aaqqissuussaassanersoq taanna oqallisigisussaavarput. Aamma kommunit akunnerminni taanna oqallisigisussaavaat. Unali eqqaasariaqarpara suleqatigiinneq pitsaasoq qitiusumiik aamma kommunit akunnerminni taanna qanorluunniit qulakkeertariaqarparput. Qujanaq. Tulliulluni nappaavoq Múte Bourup Egede, takanna. Aap, tassa kommunerujussuanngortitsinermi taamanikkut siunertat ilagivaat inatsisiliortut inatsisiliussapput ingerlatsinerlu kommunininngaanniit ingerlanneqassooq. Akisussaaffiilli nooraartinneqarnerat killilimmik ingerlasimavoq. Torrallassimanagu taanna nassuerutigisariaqarparput. Taamaammat isumaqarpunga suliassarput pingaarutilik tassaasoq nukik sineriammi tamarmut siaarnissaanik eqqarsaateqarnissaq. Taamaammallu aamma kommunit taamaalillutik suleqatigiiffeqarput ullumikkut mikisunnguamik. Taassuma arlaatigut nukittorsarsinnaanera periarfissatut isigaarput Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Pissutigalugu siusinnerusukkut kommunit kattuffeqarnerminni sulisut sineriamminngaanniit ilaatigut ikorfartorneqarsinnaaneq aamma taamaalilluni sulianik ingerlatsisinnaanerup qulakkeernissaanut sulianik tunngavissaqartoqartarsimammat. Taassuma saniatigut akisussaaffiit siunertaanikuuniaraluartoq kommunini siaarneqarnissaat eqiterussisimavugut ilaatigut aqutsiveqarfinni nunatsinni isumaginninnermi kommunit ulluinnarni suliaanni ilaanni attuumassuteqarsinnaasunik ilaatigullu aamma sulisunik kommunininngaanniit sulisoqalersartunik. Taamaammallu isumaqarpugut Inuit Ataqatigiinninngaanniit tamakkua siaarnerusariaqarput, kommuniniittariaqarput, inunnik qanimut sullissineq annerpaamik tunngavissaasariaqarmat taamatut ingerlatsinermi. Ullumikkut torrallassimanngisagut illuanut saatittariaqarpagut. Isumaqarpunga oqartussaaqataanermi amigaateqarnermik innuttaasut misigisimaneraninngaanniit aamma aallaaveqartoq saaffiginnissinnaanitik killinikkiartuinnarmata. Sulisut pikkorissut ilaatigut qitiusoqarfinniilersimanngikkunik, Namminersorlutik Oqartussat ataani atorfeqalersimanerat aallaavigisaanni. Taamaammat aaqqissuusseqqilluartariaqarpugut, nukik nunami tamarmiittariaqarpoq, kommunerujussuanngortitsinerup siunertaa allannguiffigisussaagaluaripput oqartussaaqataanerup utertinnerani. Aamma unaanikuummat akisussaaffiit siaarneqassasut taakkualu isumaqarpunga nukinnik atuiffiginerusariaqarigut, qanimut sullissineq inunniippoq kommunit suliarisartagaat. Qujanaq. Taava tulleriiaaginnassavagut Messengerikkoortoq siulleq akissuteqassaaq Aqqalu C. Jeremiassen, takanna. Tassami ila eqqarsaatigeriaraanni Danmarkimi taamanikkut kommunit aaqqissuunneqarmata allatut imaluunniit amti atorunnaarsillugu regionilersortoqarmat ajoraluartumik nunatsinni paatsoorujorujorujullugu taamani kommunit kattussuutsinneqarput. Ila ilikkajuissuserput taanna aaqqiivigisariaqarpoq, kukkorujussuarsimanerput tassani allatut ajornaqaaq nassuerutigineqartariaqarpoq. Tassami ila qiviaannartigu Danmarkimi kattussuussinerup taamani aaqqissuussinerup nutaap. Danskit nunaaraannguamiillutik taamani aaqqissinnaanngippassulluunniit Herningimi Ikastimut qanoq qanitsigiva aqqusineqarlunilu allaat unammillernartippaat taanna uagut nunatsinni anginerugaartumi kommunit kattussuunnikuuagut aallaqqaammut sisamaannanngorlugit. Kattuffillu allatut ajornartumik allaat taanna pioneerutsinneqarpoq, uggornaraluaqaaq taanna, neriuppungalu aamma politikkikkut ataqatigiissaarisunngorumaartussat tulliit. Una qinersineq pereriarpat borgmestereqatigiilersussat qanoq arlaatigut pilersissinnaaneranut ataatsimoorussamik namminneq suliniuteqaqatigiikkumaartut, uanimi atorfilittut eqqarsaatigissagaanni ajoraluartumik takornartaanngilaq maannakkut qitiusumiittarput atorfilittat annerpaartai ilinniarluarnikuusut. Sinerissasut sinneranut sullissiveqarfinnut annertuumik taanna unammillernarsinnaasarpoq qitiusumi atugassarititaasunut immaqa unammilligassat tassani ajornannginnerusutut isikkoqarsinnaammata naak immaqa taamaavinngikkaluarpoq, kisiannili taamani tikkuaanissaq ullutsinni ajornanngitsuararsuuvoq, illuanut saatilaaraanni qitiusoqarfiit illoqarfiit aamma annertuumik tassani pilliutaagamik. Taamalu pisuutinneqarnissaat qaninneralaarsuanngorluni inuiaqatigiittut tamanna oqartussaaqataanerani nukittorsaanertut atorniarunaraluagarput kommunit kattussuunneqarnerat. Ajoraluartumik imanna taaneqartariaqarpoq inuiaqatigiittut avissaaraluttuinnarnitsinnut sumiiffimmiit sumiiffimmut aqqutissiuunnikuuaatigut sakkortunerpaaffissaani, taannalu uggornartuuvoq. Qujanaq. Taava tulliulluni akissuteqassaaq Jens Napaattooq, takanna. Aap, qujanaq. Tassa allaffissornermi pisariinnerusumi akikinnerusumi siunertaqarluta kattuffiit partiit siornatigut pilersinnikuugaluarpaat. Maannakkut allaffissorneq akitsoriaannarpoq. Innuttaasunik kiffartuussineq ajorseriaannarpoq. Innuttaasut oqariartuutaat imaannaanngitsut saniatigut inuit pikkorissut illoqarfinni mikinerusuninngaanniit illoqarfinni anginerusuni suliffeqarfissuarnut allaffissuarnut suliartortinneqarput. Assaat kialaartut timersornikkut assigiinngitsut illoqarfinni mikinerulaarni sunniuteqartartut inuit piginnaanillu annaajortorpagut. Taamaammat kommuninngooqqinnissami siunnerfeqarnermi kommunit atuuteqqilerpata 17-iussanersut taanna kommuneqarfik akkordeqqinneranni ukiuni tulliuttuni sisamani qulakkeerniartussaavarput. Aamma inoqarfiit nunaqarfiit 65 aamma tusaaneqanngillat. Kanunupi peqatigiiffeqarput nuna tamakkerlugu tusaaneqaratik inissisimapput. Aningaasatigut sullinneqarnerat ajortorujussuuvoq, taamaammat Naalakkersuisut siulittaasunngulersut oqalunneratut ukiut sisamat suliniuteqaqqissasugut nalilersueqqissasugut utaqqeqqissinnaanngillat, sineriammi nunaqarfinni aningaasaleriaatsit ilanngullugit piaartumik nalilersortariaqarput. Taamaammat inuit aqutseriaatsikkut piaartumik pitsaanerusumik inissinnissaat utoqqaat kiffartuunneqarnerat ajorput, Rigsombudsmand nalunaarutaat ukiut tamaasa takusarput qiviaannartigu, meeqqanut kiffartuussineq ajorput, Kujataa takuinnartigu meeqqanut angerlarsimaffiup ataani inissiisarnerat sumiginnarparput, inuit pisinnaatitaaffiginut nioqqutitseqattaarpugut, taamaammat selskabersuit ingerlatsinerat aamma qiviarutsigit kommuni ikilisarneqaannanngillat, Chile allaffii Upernavikkunni Uummannakkunni illoqarfissuarni nuuarneqarluni matoorarneqarput. Ila pissutsit piviusut tassa tamakku atukkavut sumiiffinni mikinerusuni. Illuatungaatigut politikkikkut oqaatigut kusanassapput. Kommuninngoqqissappata ammaffigisariaqarpagut, siaartiteqqittariaqarparput, taakku periarfissittariaqarparput, kisianni periarfissinneqartarnatik. Taavalu aamma ilinniartitaanikkut periarfissat qitiusumik katersuunneqarput. Taamaammat uagut Naleqqamut oqarpugut avannaani aalisarnermik ilinniarfeqalerniarta. Ila oqaluinnarnerta iliuuseqalerniarta, timitalersuiniarta. Qujanaq Jens Napaattooq. Taava tulliutissaaq Henrik Fleischer takanna. Aap, tassa siullermik apeqquterput qiterpiaa taanna, ataatsimoorfissaat kommunit taamatut siaartiterneqarnerminni soorlu qanga taava KANUKOKA taamaassimasoq. Massakkut akileraartarnermi kortimi 6 procenti naligiissaarut. Taanna suli pivoq, kisianni sumut atortarnersoq taanna qulakkeerneqartariaqarpoq. Taannali siaarsinermi ataatsimoorfissannguamik naligiissaariffissamik peqanngitsoortoqarsinnaanngilaq. Aamma qitiusumik aqutsinerussuit inoqarfiit taakkua tamarmik ulluit 365 assigiinngillat avatangiisii inuutissarsiutigisinnaasaat, imeqarniarnerat, sarfaliuteqarniarnerat, talittarfeqarnerat, tamarmik nalilersoqqissaarneqartariaqarput. Nassuerutigisariaqarparput ilai qajaannarsornerup nalaani sikusanngitsut eqqarsaatigalugit inissinneqarnikuugamik, taava suliffissuaqarnissaminnut ilaatigut imeqarniarnermikkut, talittarfeqarnermikkut, nukissiuteqarnermikkut, siuarsarnissaanut immaqa naleqqutinngitsut, kisianni taamani pissutsinut naleqquttut, tamakku tamarmik nalilersoqqissaarneqartariaqarput. Taavalu soorlu assersuutigalugu Sisimiut kujataatungaani Itilleq immaqa tassaasimasinnaagaluarpoq makrel i tomatinik tamakkuninnga tunisassiorfinnut taarsiullugu eqaluit allallu assigiiaamik pinani. Kommuni taamatut inuussutigisinnaasaat, uummatigisinnaasai nunaqarfiillu tamarmik nalunaarsorneqartariaqarput. Taavalu qitiusumik aqutsinersuaq taanna peerlugu siaarnerullugu akisussaaffik inissittariaqalerpoq, inuk qitiusariaqalerpoq nunarpullu. Qujanaq. Henrik Fleischer, qujanaq. Maanna allamut saassaagut. Isumaginninnermut tunngasut maanna tikissavagut. Inatsisit isumaginninnermut tunngasut Inatsisartunit oqartarnerattut sinaakkusersorneqartarput, taakkulu malillugit kommunit sulisarput. Assersuummik takusaqalaassaagut, taannalu sineriammi angalanitsinni immiussatta ilagivaat. Aluukkut, qineqqusaartut tamassi. Rikkaq inuusuttumik ateqarpunga, Ikerasaarsumiuuvunga. Tamassinnut apeqqutigilaarniarpara, inuit timimikkut innarlersimasut qanoq paamaarussinatik siullerneqarnissaat kommunimi anguniarneqarniarnersoq. 2016-imi qaаттama amerasaatigut tuberkulosерlunga napparsimanikuuvunga taavalu ataatsikkoortillunga meningitisserlunga. Taassuma TB-ernerma aserorneratigut qaasara ilanngernikuuvoq isigisannoortoq. Kalerpiup tungaanut isigisaarussuutiginikuuara taanna taavalu timima saamiata tungaa nukilluttunngornikuulluni assut timinnut malunniuteqartumik. Taassuma napparsimanerma kingorna aalisarnera ingerlateqqikkaluarpara kisianni sivitsaajami ingerlakkaluariarlugu 2022-mi pisinnaasakka ajorseriapiloqqimmata niaqqukku tukertartinnerma kingorna taavani tassami aalisarsinnaanera isumannaatsisaani peqqutigalugu navianarsimmat aalisarunnaarlunga førtidspensionimi 2022-mi oktoberimiinngaanniit novemberimi qinnuteqarpunga aatsaat. Tassa eqqaalaarsinnaavarput Aava Richard inuusuttup Ikerasaarsummik najugallip eqqartugaasa ilagimmassuk. Siusinaartumik soraarnerussutisiaqarlutik qinnuteqartartut soorlu nammineq qinnuteqarsimavoq 2021-mili. Maannamut suli akissutisinani inatsisit sinaakkusersorneqartarput Inatsisartuninngaanniit, Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit, taakkulu malillugit kommunit ingerlasarlutik. Kisianni sulineq tassa taakkua akuersissutit, akuersissutigineqartussat imaluunniit itigartitsissutit suliarineqartarneri ukiorpassuarni ingerlasinnaasarput. Taannalu tassa assersuutissaalluarpoq Ikerasaarsummiup oqaluttuaanut aalisartuussimagaluarluni tassunga killiinnartariaqarsimasoq qinnuteqartariaqarlunilu. Tassunga tunngavoq taanna ilanngutassiannguartigusarput sineriatsinni immiunnikuusarput. Kina akissuteqarusussanerpoq, Jens Frederik Nielsen, takanna. Aap, qujanaq. Tassa siusinaartumik soraarnerussutisiaqarsinnaatitaaneq pingaartumik sulisinnaajunnaarnerup kingorna, arlaatigut pisoqarsimaneranut kingorna, taanna soorunami pisinnaatitaaffiuvoq. Inatsisit qitiusumi suliarineqarput, kommunimi taava tunniussinissaq taanna sullissinissaq toqqaannaq innuttaasumut ingerlanneqartussaavoq. Ajoraluartumik una oqaluttuaq kisimiinngilaq. Ilisimasaqarpugut allat ilaatigut ukiut 20, 30 tungaani sulinikut arlaatigut talimikkut ajoquserlutik anniartuarsilersimasut. Taakkua aamma qinnuteqaraluarlutik tunniukkumaneqarneq ajortut. Ilaatigut suliffeqarfimmi misiliititsisarnerit allallu ingerlasarput. Taanna isumaqarpunga apeqquserneqarsinnaasoq. Isumaqarpunga pingaaruteqartoq. Sulisinnaasut tamaasa soorunami sulisariaqarput, kisianni uani pisinnaatitaaffik aallaavigalugu sulisinnaajunnaarsimasut arlaannik peqquteqartut, taakkua pisinnaatitaaffik malillugu sukkasuumik sullinneqarnissaq pisariaqartippaat. Innuttaasunut tassa taanna kiffartuussineq pingaarnerpaarpaarpaaq. 2021-minngaanniit utaqqisitsineq soorunami taanna akuerineqarsinnaanngilaq. Uani pineqarpoq inatsisit soorlu pisariusorujussuanngorlugit, soorlu piumasaqaatit amerlavallaanngorlugit, taava naammassinninniartussat taakku innarluutit utaqqisinneqarujussuarsinnaanerat. Oqilisaassisinnaaneq illit takorluulereersinnaavat? Soorunami akuerineqarsinnaanngilaq ukiut pingasut, ukiut sisamat tungaanut utaqqisoqassasoq, arlaannik peqquteqartumik sulisinnaajunnaartoqarsimappat. Taakkua eqaallisarneqartariaqarput. Aamma isumaqarpunga eqqaasakka allat ila arlaatigut ajoquserneq aallaavigalugu ukiorparpassuit tali atorlugit sulisimagut ajoquserpatalu. Taava tunisinnaveersaarneq imaluunniit ukiut sisamat tallimat utaqqineq soorunami taanna naleqqutinngilaq. Kiffartuussineq innuttaasunut tassani pitsaanerusariaqarpoq. Taamaammat tamatta immaqa suleqatigiilluta taanna isiginiartariaqarparput. Qujanaq. Taava tullinnguutissaaq Múte Bourup Egede takanna. Tassa inuit isumassorneqartariaqartut isumassorneqartussaapput. Taamaattorli aamma massakkut nalaatakkagut arlallit tassaapput uagut inatsisiliortut, tassa maanngaanniit inatsisilioraangatta kommunini tassa ulluinnarni ingerlatsinermi atuutinneqarsinnaanerinnik naapertuutinngitsunik ilaannilu immaqa aamma qeratavallaamik suliarineqarsimasunik ingerlatsisarpugut. Taamaammat suliassaq unaasorivara. Inunnut isumaginninnermut tunngasorujussuit inunnut toqqaannaq kommuni sullissinerminni atortagaani suliaqaleraangatta inatsisiliornissat sioqqutsisumik kommuni qanimut peqatigeqqissaarlugit suliarisalernissaa taanna isumaqarpunga tunngaviusariaqartoq. Ullumikkut tusarniariaaserput inatsisissaq piareeriarlugit. Aatsaat tassani kommunit peqataatilertarneri isumaqarpunga qivialaartariaqarippoq, pisortat innuttaasut isaanni tassaapput pisortat. Immikkoortinneqarnissaa annerusumik pisarunanngilaq kommuniuni una, unaani Namminersorlutik Oqartussat. Aamma taanna uagut ilikkartariaqarparput qitiusuminngaanniit. Qanimut inunnik tamatta kiffartuussussaalluta suliaqarpugut. Taamaammallu aamma sulinermi aaqqitassanik taanna ilaavoq. Uani assersuut aamma assigiinngitsorpassuarnik allanik assersuutinik peqarfiusarpoq. Uagullu inatsisiliorsimanitsinninngaanniit ilaatigut tunngaveqartarpoq ingerlatsineq, atuutitsineq kommuninut inunnut isumaginninnermut tunngasunik ingerlatinneqartarmat. Taamaammat uagut naalakkersuinikkut ingerlataqarutta nakkutilliisussaatitaagaluarluta aamma qiviartariaqarpagut inatsisiliatta inunnut kiffartuussinermi appariaataanngitsumik kisiannili pitsaassuseqarlutik kommuninillu kivinneqarsinnaallutik suliarineqarnissaat tunngavissinneqarnissaat. Tamavitta ataaseq soqutigisarivarput. Inuit isumassortariaqartut isumassorneqassapput, aammalu inuit sulisinnaasut sulissapput, taamaalilluta isumassorsinnaasagut isumassorsinnaaniassagatsigit. Qujanaq. Taava tullinnguutissaaq Vivian Motzfeldt takanna. Tassa pingaarnerpaatut kommunip suliassai aammalu inuiaqatigiit tamatta pingaartinnerpaasagut tassaapput inuit immikkut sermersorneqartariaqartut taakku pitsaasumik naammaginartumillu inuunerminni ingerlatsisinnaanissaminnik tunngavissaqarnissaat. Alianartorujussuupput pissutsit piviusut allarujussuusut aamma takusartakkagut ilisimagatsigit aamma tamatta qanimut immaqa ilaqutaqanngikkutta nalunngisaqarpugut. Ajoraluartumik akuersaarneqarsinnaanngitsumik inuunermik atugaqartitaasunik. Taamaammat pingaarnerpaatut tunngavittut tikkuarneqartariaqartut inatsisit qanorluunniit aaqqissuunneqarsimappata, isigisagullu allaappata taava inatsit tunngaviusoq imaasimassooq immitsinnut ikioqatigiissinnaajunnaarluta inatsisiliorsimasugut taannalu tamatsinnit orniginanngilaq soorunami oqareernittut inuit innarluutillit immaqaluunniit siusinaartumik pisartagaqalernissaminnik ikaarsaariarfeqartariaqartut utoqqartagut meerartagut. Taakkua isumagisinnaanngikkutsigit taava inuiaqatigiit immitsinnut qiviartariaqarpugut oqarluta tamanna akuerineqarsinnaanngitsoq. Uanga nalunngilara kommuni ingerlatsivii ilai soorunami ingerlalluarput aamma taakkua ajunngitsumik nersualaarneqassapput. Kisianni inuiaqatigiinni oqaatigineqartutut suli ilai ajornerusumik atugaqartut nammineq nipituuliorsinnaanngitsut taakkuupput sinnerlugit uagut aamma oqaasertalersueqataasussaasugut sinaakkutinillu pitsaasunik pilersitsisussaasugut. Taakkulu pitsaasumik sinaakkutit siunertaminnut naapertuuttumik atorneqarsinnaasimanngippat taava pinasuartumik tamakku allanngortinneqartariaqarput. Tamatta kissaatiginngilluinnaqqissaarparput kisianni piviusoq ajoraluartumik taannaasoq takusaqattaarparput taannalu allanngortinneqartariaqarpoq. Qujanaq. Taava tullinnguutissaaq Aqqalu C. Jeremiassen takanna. Taamaammat una isumaginninnermut inatsimmik nutaamik peqartariaqartoq nunarput tamarmi allatut ajornaqaaq. Uani qiviaannarsinnaavoq kommuni qanorluunniit inuit ikiorussutigigaluaruniit maannakkut kommunimi sagsbehandlerit inatsisit malillugit sulisussaatitaapput aamma qiviagassat ilagisinnaavaat kommunalbestyrelsimut ilaasortat una siornatigut soorlu oqaluttuarisaanermut takoreernikuuarput qaasuit kommuneqarallarnerat nalaani isumaginninnermut ataatsimiititaliat tamakkerluni takkuttarsimaginnarat kingunerani ajoraluartumik kipiluttunartumik inunnut isumaginninneq taamanikkut piusimasoq. Tamakkua aamma qiviarneqarsinnaapput kommunalbestyrelse qanoq suleriuseqarsimava isumaginninnikkut maannakkut kommunalbestyrelse eqqartorneqarami uani oqallinnitsinni taamaattumillu ila isumaginninnermut inatsisigut taakkua malittussaatitaallugit sulinerminni suut aporfiusarsimasut. Taakku tamarmik ataatsimut isiginiarneqartariaqarput allatut ajornaqaaq. Ajornaqaarmi maannakkumut eqqarsartaaseq piutillugu uani sumiiffinnut aalajangersimasunut inorsiilluta inatsisiliornikuunerput nassuerutigisariaqarparput ajornaqaaq Nuummitut suna tamaat sineriak tamaat atugaqartussatut inatsisiliortarsinnaanngilarput Avannaata Kommuniani uanga najugaqarpunga. Avannaata Kommuniani isigiinnariaraanni sumiiffiit aalajangersimasut imaaliinnarluni isumaginnittoqarfimmi sumiiffiilluunniit ilaanni socialrådgiverinik atorfinitsisoqarsinnaanngilaq qasseriarluniluunniit allagarsiukkaluaraanni. Pissutsit piviusuupput tamakku. isiginiagassarivagut, qanoq ililluta taanna nalimmassartariaqarnissarput allatut ajornartumik pisariaqarpoq, ajornaqaaq qitiusumik eqqarsartaaseq aallaavigalugu sineriak tamarmi taamannak kivitsisinnaasut naatsorsuutigalugu suleriuseqarneq. Inuiaqatigiittut pitsanngoriartortinngilaatigut, isumaginninnikkut unammilligassagut milliartunngillat, sumiginnaanerit allarpassuillu maannakkut atuuttut sinerissatsinni Avannaata Kommunia qivialaaraanni appariartornikuunngillat, suliassagut imaannaanngitsorujussuupput, qitiusuminngaanniit eqqarsartaaseq peertariaqarpoq kommuninullu siaarnerullugu. Qujanaq. Taava tullinnguutissaaq Jens Napaattooq takanna. Aap, qujanaq. Tassa uani qaqilerneqartut amerlasoorpassuit tusartakkatta ilaattut ukiut sisamat taamatut inissisimasimanera akuerineqarsinnaanngilaq. Inuit qinnuuloortunngorlugit taanna aatsaat tusalinngilarput. Partiit tamaavitta tusaqattaarparput. Aamma ukiut tamaasa ombudsmand nalunaarutaa. Ombudsmandimut anngunneqaqattaartut atuaqattaarpagut, imaannaanngitsorujussuit tamakkuninnga imaqarput. Aalisartuugaangata, piniartuugaangata, ajoqusersimagaangata, sivisoorujorujussuarmik suliarineqartarput aamma napparsimaleraangata, allaat ilaanni angallatiminnut annaasaqartarput. Ilaqutariinnikkut ilungersunartumik inissinneqartarput. Inuit ikiortariallit ukiorpassuit napatitsisut sulisut. Kisianni illuatungaatigut suliffissaaleqilluni sulerusunngitsoq allaffimmi iseriartuni SIK Oorisiaana maannakkut 90 procentimik oorimik tigoraaginnarsinnaanngorlugu inatsisiliorneqarnikuuvoq uani qinigaaffimmi qaangiuttumi. Kisianni inuit ikioqqusut peqqinnissaqarfik, qitiusumik kommunit, Inatsisartut inatsisaat, Naalakkersuisut inatsisit imminnut aporaattut, nakkutigineqanngitsut, nakkutilliisussaagaluarneq pillugu inuit taamatut pilliutigineqarnerat qaangertariaqalerparput. Ilumoorsinnaanngilaq taama inissisimasoq. Kommunit oqaatigineqaraluarput ilaasa ingerlalluaraat, kisianni kommunit tamarmik taanna ajornartorsiutigivaat. Socialstyrelse qitiusuminngaanniit nakkutilliinerulerniarlik. Kisianni aamma siusinaartumik qinnuteqartuinnaq ajornartorsiutiginngilagut, taamatut angajoqqaarpassuit, puigortunngortorpassuit systemit marluk qitiusumik atorneqaleraangata innuttaasut qasserparujussuit naammagittaalliortut tusaaneqarnatik misigisimasut, allaffimmi saaffiginnikkaluartut tusaaneqanngisaannartut, tusagaqanngisaannartut. Ataatsimiititaliani aamma kommunini tamanna tusartuarpagut, eqarpallaaraat suleriaaserput nutaamik eqqarsarluta innuttaasunut kiffartuussineq aaqqittariaqalerparput, taamatut ingerlaqqissinnaanngilagut. Uagut puigortunngortut soorlu Naleqqaminngaanniit taamatut inissittarmata systemit akornannut annertuumik puigorneqartarmata aaqqiiffigineqarnikuuvoq ataqatigiissaarisussanngorlugit. Inuit qinnuteqartut ikiorneqarniarlik, ingerlaannaq ikiorneqartalerniarlik, nakorsamik oqaaseqaateqareerput, nakorsaanngilagut, tunineqartalerniarlik tassa, inatsisiliorniartigu nakorsaq oqaaseqaraangat tunineqartalissasut. Qujanaq, Jens Napaattooq, qujanaq. Maanna tullinnguutissaaq Henrik Fleischer takanna. Aap, tassa una imaat eqqugaasimasoq. Uggornaqaaq tassunga killissimammat taakku inatsisit aammalu malittarisassani periusissialik malitseqartariaqarpasipput. Taavalu taannaannaanngitsoq allarpassuit aamma tusartarpagut ajutooraangami taamatut sillimatitinut tunnganersut, taavalu aamma ajutoorneq una siusinaartumik pisartagaqalerniarluni nakorsat peqatigalugit suliarisariaqarpoq inuup qassit procentimik una sulisinnaajunnaarnera nalilerpat taava siusinaartumik pisartagaqalernissaa. Taava kommunimi akisussaasut ataatsimiititaliat aammalu nakorsat allagaqaateqartut inuk taanna sulisinnaajunnaartutut nalilerlugu. Taakku ataatsimut ataatsimiititaliannguamik naliliisartussanik malittarisassanillu malitassaqarlutik periusissianillu iluarsineqarniarlik taamaattorpassuit tusartarpagut nukipparujussuit atorlugit uppilersitsiniarsarisut. Aana nakorsap allagaa allaat upperineqaratik nakorsamilluunniit allagaqaateqaralugit. Kisianni aamma nalilertariaqalerput taanna inatsit, nakorsat taavalu nalilersuisartut kommunimilu susassaqartut peqatigiillutik imaattaramik taava nakorsamukarpoq, taava kommunimukarpoq, taava uungarpoq, taava uunga, taamaaliorattaartussaajunnaarlugit ataasiartumik iluarsigassanngortalerniarlik aalajangersugassumik malittarisassaqarluni. Ataatsimik aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami angalaqataanikuuvoq Bruxellesimi, taava tassani inatsisiliorniaraangamik Suna tamaat naqqarpiarpiarpiani aallartittarpaannga qullariartuaarterusaarlugu. Maani allaannginnami killormut qulaani ammukaanniarsarineqartartut. Taanna nalilersoqqinneqartariaqarpoq. Qujanaq. Qujanaq, Henrik Fleischer. Kommunit sullissiniarnerminni aamma ajornartorsiutigisartagaat soorlu oqareernittut qanittunnguakkut tassaavoq immikkut ilinniarsimasunik sulisussaaruttarneq. Tamanna atuuppoq soorlu aamma isumaginninnermut siunnersortit eqqarsaatigalugit. Qineqqusaartut ilaata oqariartuutigisaat Avannaata Kommuniani taanna assersuut takulaassavarput. Lisse, qujanaq aamma apeqqutigisarnut. Tassami sagsbehandlingi eqqarsaatigissagaanni ataatsimut ajoraluartumik maannakkut nunatsinni immaqa sineriapput tamaat taanna nassuerutigisariaqarparput ajornartorsiut. Inunnik isumaginnittoqarfikkut ingerlatsineq kommunimut sorlermulluunniit pigaluarutta unammilligassarput tassani imaannaanngitsupilussuarmik ingerlavoq. Tassami qivialaartigu avannarpariartortilluta ajornarsiartortarporluunniit atorfinnik inuttassarsiuussigaluarluni inuttaliisinnaanissaq. Piviusoq qiviagassarput tassa taanna. Piviusoq qiviartariaqarparput tassaavoq avannarpariartornitsinni qanoq ililluta taava atorfiit pitsaanerusumik inuttalersinnaaniarigut. Maannakkumut killiffipput ima ilungersunartigivoq naak arlaat qanorluunniit allagarsiuussinerit tamakku tamarmik piugaluartut imaaliinnarluta inuttassarsisinnaallugu. Unammillersinnaajunnaaqavugut qitiusoqarfimmi Nuummi taamannak naalakkersuisoqarfiup tigooqqaannaavippai ilinniarsimasut. Kommunerput orniginarsarniartaraluarparput ajoraluartumilli imaaliinnarluta unammillersinnaanngilagut kommuni inatsisitigut pituttoqqavoq aningaasarsiatigut qanoq inissisimasussaatitaanermut. Qanorluunniit oqalutsigigaluarutta una ajoralugu suna tamaat ajoralugu aap nassuerutiginiartigu ilumoorpoq. Ajornartorsiutigut taakku piupput. Aaqqeeqatigiinniarutta aamma kattuffiit taakkua inulerinermut suliaqartuusut nunatsinni perorsaasut kattuffiit allallu tamakkua tamaasa oqaloqatigisinnaanissaannut ammatittariaqarpugut kommunitsinni. Pingaarnerpaajuvoq taakkua isaanninngaanniit takuniassallugu minnerunngitsumillu meerartagut eqqarsaatigalugit ajornartorsiut allivallaartinnagu aallaqqaataaniilli iliuuseqareertarniarutta qiviartariaqarpugut taakkua sorlerpiarniunut amigaateqartugut tarnit nakorsaat imaluunniit meeqqerisut sorpassuit assigiinngitsut inulerinermut attuumassuteqartut tamakku tamaasa qulaajarlugit inissitassarivagut ajornartorsiuppulli taanna qanoq aaqqiiviginissaa salleq isiginiartariaqarlutigu. Qujanaq. Tassa apeqqut tassunga tunngasoq unaasinnaavoq Namminersorlutik Oqartussat kommuninut unammillertutut inississinnaasarnerat soorlu isumaginninnermut siunnersortini atorfeqartitsiniarnermut tunngatillugu. Taanna ilissinnut aamma isummertikkusunnarpoq, qanoq iliuuseqarfigineqarsinnaava? Jens Frederik Nielsen. Tassami siullermik taanna ajornartorsiut ilisimavarput. Aamma ilisimavarput soorunami inuit pinngitsaalillugit arlaannik aalajangersimasumik najugaqartissinnaanngillat. Kisiannili sinaakkutit ilaat nalunngilagut. Nalunngilaq inuit ilaat ilaqutaqarlutik pissut, meeqqat atuarfianni pissutsit, meeqqeriveqarneq, ineqarneq, allallu illoqarfinni aalajangersimasumik annertuumik qitiusartut, allagarsiuussitsigaanni atorfinitsitsiniarnermut taakkulu aalajangiisuusorujussuusartut. Taanna ilisimavarput. Isumaqarpunga piffissaq qaninnerusoq isigalugu aaqqissuussisoqartariaqartoq arlaatigut, ullumikkut atortorissaarutit atorlugit ungasianinngaanniit sullissinerit taakkua pitsanngorsarneqartariaqartut kisianni aamma atukkat taakku allat qiviartariaqarpagut. Soorunami qitiusoqarfimminngaanniit, qitiusoq eqqarsaatigalugu aningaasarsiatigut assigiinngittoqarsinnaanngilaq. Kisianni atugassarititaasut tamakkiisut qiviartariaqarpagut. Ilisimavarput ilaatigut taakkua eqqartukkut kisianni aamma peqqinnissaqarfiup inissisimaffia ilaatigut aamma aallaaviusartut sumi aalajangiisoqartarnersut. Taakku tamaasa qiviarneqartariaqarput kisianni aamma nassuerutigisariaqarparput ajornartorsiut una alloriarneq ataasiinnarmik qaangersinnaanngilarput. Orniginarsartariaqarpagut atorfiit aamma illoqarfiit anginerit silataaniittut. Qujanaq. Tullinnguuppoq Múte Bourup Egede takanna. Tassa siusinnerusukkut apeqqutit ilaanni akissutinik ilaatippara qitiusumut eqiterussivallaannginnissarput pingaartumik inunnik sullissinermut tunngasunik ingerlataqarnermi taanna qiviagassaavoq. Siaartariaqarparput amerlanerit sineriammiittariaqarput innuttaasunut qanimut sullissaminnik sullissillutik, tassaniima amigaatigineqartut assaat innuttaasunik ulluinnarni kiffartuussinissamut aammalu isumassuinissamut tunngasunik kommunip pisussaaffigisaanut naammassinninnissamut tunngavissat. Taakkua qiviartariaqarpagut nutaamillu nalilersuiffigalugit. Isumaqataavunga imaaliallaannavik ataasiarlugu aaqqissinnaanngilarput. Aallartisartariaqarpagulli. Taamaammat una aamma isumaginninnermut aaqqissuusseqqittariaqarnerput pisariaqavissortoq. Ullumikkut oqallisigisagut massakkumut unnuk manna tassaapput inatsisiliornikkut assigiinngitsutigut imminut inatsisit ilagussimanerisa kingunerisaanik innuttaasut ulluinnarni pisariaqartitsisut kiffartuunneqarnissaminnik kiffartuunneqanngitsoortarnerannik kinguneqartartoq. Taakkua aaqqiiviginissaat siunissamut ungasissumut suliarisariaqarpoq, qinigaaffillu una aallartinneqartussaapput taakkua. Isumaginninnermut aaqqissuusseqqinnerup ilutigisaanik suliat eqaannerusumik aammalu kiffartuussinerit pitsaanerulernissaat kommunini siunertaavoq. Ataasiinnavimmi soqutigisassarivarput tassalu inuit pisariaqartitsisut pitsaanerpaamik kiffartuunneqarnissaat. Taannaammat suliassarput pingaarnerpaarpaarpaaq. Qujanaq. Taava tullinnguulluni akissuteqassaaq Vivian Motzfeldt takanna. Isumaqarpunga siullertut oqaatigissallugu pingaarutilerujussuaq unaasoq, tassa qineqqusaarnermi inuiaqatigiinni pissutsit oqallisigineqartariaqartut, oqallisigineqarpoq piffissami soorunami qineqqusaarteqarnera aallaavigalugu. Kisianni kissaatiginarpoq oqaloqatigiinnerit ataavartut taama itsit ingerlanneqassasut, imaanngitsoq qineqqusaarneq naammassippat taava oqallinneq inuiaqatigiit peqatigalugit unissasoq, taanna ingerlaannartariaqarpoq, taamaammat aamma tusagassiuuteqarnikkut nukittorsaaneq annertoorujussuaq pisissaaffigaarput pitsaasumik suliarissallugu. Inuiaqatigiit ingerlatitaanerani innuttaasut aammalu qinikkat ataavartumik oqaloqatigiinnissaat pisariaqarpoq. Imminut eqqaasitseqatigiinneq aammalu sumut ingerlaniarnermi innuttaasut susassaqartut tamaasa peqatigineqarnissaat pingaarutilerujussuuvoq. Nunap immikkoortuani, soorunami aamma nunap immikkoortui tamarmik ineriartornissaat pingaarutilerujussuuvoq, innuttaasut aamma ilinniagaqarsimasut sumiiffimmi ineriartorfiusumik aamma najugaqarusupput. Nuna periarfissalerujussuaq inuuffigaarput, taamaammat aningaasaliinerit aamma mittarfissuit allallu eqqarsaatigalugit ingerlanneqarput. Tassani uniinnarnata nunap immikkoortui allat aamma taamatut ingerlariaqqiffigisariaqarpagut, eqaatsumik nikissinnaaneq innuttaasut kissaatigaat, soorlu uagut aamma periarfissaqartuugutta nunap immikkoortuani sumiiffigisarput immaqa qaninnerusumik qinikkat aamma najugaqarfigisariaqaraluaripput. Ila tamakkuupput unammillerfippassuagut aammalu ullumi killiffigisatsinni pingaarnerpaatut oqaloqatigiinnerit ataavartumik ingerlanneqarnissaat, imaanngitsoq qineqqusaarnermut qineqqusaarutigalugit taava tullissaanut qaqeqqillugit, pisariaqartitsineq annerpaaq tassaavoq ammasumik aamma kommuni ingerlatsitaanerani ammanerusumik ingerlatsinissaq. Ilumoorsinnaanngilaq innuttaasut naleerutsinneqartutut misigalutik inuttut naleqanngitsutut inissinneqartarnerat, taanna annertusigaluttuinnassappat taanna nappassinnaanngilarput inuiaqatigiittut. Qujanaq. Taava tulliulluni akissuteqassaaq Aqqalu C. Jeremiassen, eqqartukka taanna tamanit soorlu soqutigineqarluartoq, tassa Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiup taanna unammillertutut pissuseqartarnera kommuninut, taamatut soorlu illit oqariartuuteqartutit. Qanoq aaqqitassaava illit isummat malillugu? Tassami qiviaannariaraanni atugassarititaasut ilaat sinerissap sinnerani taanna eqqarsaatiginissaavoq Avannaata Kommunia assersuutissaqqinnerpaajuaannartoq, tassani nunatta aningaasivissuatut inissisimasoq, taama annikitsigisumik ineriartortitsinikkut taamani pilliuteqarnerpaalluni inissisimajuarnerata malitsigivaa aamma ajornartorsiutit assigiinngitsut aningaasarpassuit isaagaluartut inuiaqatigiinnut arlaatigut inuttut ajornartorsiuteqarnerit tamakku malitsigisaannik sorpassuit taavalu atorfinissinnaagaluit ineriartortigut assersuutigiinnartigu illut avannarpariartortilluta anartarfiiluunniit ilaat annittakkanik taamani peqartut assigiinngitsut taamani atugassarititaasut sorpassuit qiviaannariaraanni naligiinngilluinnartumik inissisimapput. Upernaviup nunaqarfiini assersuutigalugu Nuummilu najugalik atugai qiviariaraanni ilinniagai assingiit inuttut atugassarititaat assersuunneqarsinnaanngillat. Naligiinngilluinnartoq tassani inissisimavoq, aningaasalersuisuinnartoq inissisimatitaaneq taanna qiviariaraanni maannakkut ilinniarluarsimasut avannarparusukkaluartut ajoraluartumik atugassarititaasut eqqarsaatigalugit ineriartortitsinerup killilimmik inissisimatinneqarnerani malitseqarpoq. Unammillerni tassuuna toqqaannartumik pivoq. Uffa atorfissaqartitsiffioq qiviaannariaraanni sumiiffiit nunaqarfiit ilaanni Avannaata Kommuniani sisamariarlugu socialrådgiveri allagarsiuteqqinneqaraluarpoq, ordninginartinneqanngilaq. Piviusuuvoq taanna, aap, qinnuteqartoqartaraluarpoq atugassarititaasullu tusarneqartillugit ajoraluartumik tunuartertoqalersaq. Tamakku qiviaannariaraanni, qiviartariaqarparput kommuninut naligiissaarinermut maannakkumut inissisimatitsineq, sooruna aningaasarsiorfiunerpaaq, taama missukutaatigisormita, ila maannakkut ineriartorneq taama katataaqqatigisoq allaalluunniit Ilulissani mittarfimmut aqqusineq Naalakkersuisuninngaanniit isumagiumaneqanngitsoq. Tamakku qiviaannaraanni kommuni pilliuteqareertigisoq suli qaavatigut pilliuteqarnissaanik naatsorsuutigineqartuaannarsinnaanngilaq, aningaasarsiorfissaanneq qalorivittoq isigineqarsinnaasuaannanngilaq naassaanngitsumut. Qujanaq. Taava tullinnguulluni akissuteqassaaq Jens Napaattooq takanna. Qujanaq. Tassa taakku qangaaniilli Naleqqamiit taakkartortarneranni ilaanni oqaaseq atorunnaarnikuuara ajuallaatigineqartarmat kimmikkaat, tassa aningaasarsiarissaarnerullutik atugarissaarnerullutik qitiusumi inissisimasut kommuneqarfinni inuit tikillugit ulapaartut, assaat kialaartut, akissarsiaat, isumaqatigiissutaat, ullutsinni naleqqukkunnaartut, suliffigineqarusunngitsut. Taamaammat perorsaasut pinngitsoorsinnaanngisagut meeqqat pitsaasumik atuarfimmut ikaarsaariarlutik inissikkiartornissaannut pisuussutigut, kommunini sulisut, utoqqarnut kikkunnut tamanut pisariaqartitsisunut kiffartuussiussat pissagutsigit aningaasarsiaqarnikkut avaqqussinnaanngilarput naleqqussaasariaqarpugut, taanna kattuffiisa oqariartuutigiuarpaat, politikkerit qineqqusaaleraangamik ataasiinnaanngitsumik aamma Demokraatit Naleqqallu taakku atugaasa orisiaat isumaqatiginninniuteqarlutik kattuffiit aqqutigisussaagaluaraat neriorsuutigisalernikuuaat qaffattariaqartut. Uanga taanna uagut suli aalajangiusimavarput aamma Demokraatit taamatut inissisimasarnikuupput ikinnerussuteqarallaratta. Maannakkut Inatsisartuni amerlanerussuteqalerpugut, neriuppunga oqaatsitik pimoorukkaat, piaartumik taanna aaqqiiffigisariaqarparput. Aamma atugaatigut illoqarnikkut isorliunerusunik sanaartortoqarunnaarnikuuvoq. Nunaqarfinni meeqqeriveqartut allanut inissaqanngillat, inissiat ilanngullugit atugaat pitsaasuunissaat, orisiat pitsaasuunissaat, aqqutissiuurutigut qinnuteqarusulissapput aatsaat, maannakkut atugarititaasut taamaatillugit, aningaasaliinersaarnitta politikkerit namminneq pisuulluta, taamatut inissisimatippaatigut aaqqiissagutta, atugaat, ineqarnerat, sulinerminni ulluinnarni piumasaqaataat sinaakkutaat, suliaat, kivissinnaanngorlugit pangalukaarlugit naammagittaalliorfittut, akerartorneqarfittut, inissisimajunnaarlutik kiffartuussisinnaanngorlugit aqqutissiuuttariaqarpagut, ingerlaqqissagutta. Taamaammat Naleqqamiit uagut pimoorupparput, kimmikkaatut taakku sineriammiit inuit pangalukaartut, kiffartuussisut orisiaqalerlutik atugariaqalertariaqarput. Aamma inissiassaannik sanaartorniarta, oqoqartunut nutaanngilisuni ilummut anorlertorneq suertunik illoqartiinnarsinnaanngilagut, aamma ilinniartitsisut taamaapput. Qujanaq Jens Napaattooq. Maanna Henrik Fleischer akissuteqassaaq. Aap, taanna oqaaseqaativit qiterpiaat pisortat kommunit atorfilittaannut unammillertuunerat taamatut oqaatigineqartoq. Tassa nalunaarsueqqissaartoqarnertariaqarpoq naqqarpiaaniit aaqqissuussaasumik sumiiffinni suliffeqarfiit suunuku amigaatigineqartut, soorlu inunnik isumaginnittut socialmedhjælperi allallu. Taavalu aamma allaffinni, allaffimmiut kommuni imaluunniit immikkoortaqarfiit allaffiini. Tamakkua ilinniartitaanermi piffimmiittut ilinniarneranni kaammattorneqarnerusariaqarpoq tapersersorneqarlutillu uku illoqarfitsinni nunaqarfitsinni amigaatigaavut atorfiit uunga ilinnialaaritsi ataqatigiinnerulernissaat taavalu suliffeqarfiisa suliffigissaanissaq taanna aamma avaqqunneqarsinnaanngilaq assersuutigalugu region nikkaartumik peqqinnissaqarfiit soorlu Qaqortumiittoq assorujussuaq tattoqiffiusimavoq peqqinnissaqarfia immikkoortaqarfittullu Kujataani taagorneqaraluarluni. Taamaattut sulisunut ilungersunartarsimapput ini mikiisut taavalu ullutsinni naleqqutinngitsut. Tassa taanna ilinniartitaaneq Amigaataasunut ilinniartitsineq pimoorullugu aaqqissuussaasumik kajumissaarisoqartariaqarpoq. Avataani tikittussat piinnarnagit sumiiffimmili ilitsoqqutaminni amigaataasunut inissitsiternissaat aqqutissiuunneqartariaqarput. Allaqqussinnaanngilaq taanna immitsinnut aallaavigisariaqarpugut nunarput inuilu. Qujanaq. Qujanaq Henrik Fleischer. Sammisamut allamut saassaagut. 10 sekunder. Meeqqanut tunngasut maanna tikissavagut. Meeqqat siunissaraagut tamanna tamatta isumaqatigiissutigisinnaagunarparput. Meeqqat pitsaasumik atugallit amerlapput, tamanna qujanarpoq. Kisiannili suli amerlaqaat angerlarsimaffiup avataanut ukiut tamaasa inissinneqartartut. Ukiunilu arlalinngortuni taamaassimavoq. Assersuutigalugu 2024-mi 750 angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimapput. Pissutsit ukiorpassuarni taamaannerat maannagaaq unitsinneqassappat qanoq iliortoqartariaqarpa siunissaq aamma eqqarsaatigalugu? Kina akerusunnerpa? Siulliulluni nappaavoq Vivian Motzfeldt, takanna. Tassami inuiaqatigiinni killiffipput aammalu nunani allani sanilliulluta kisitsisit nunatsinni pigineqartut taakkua qaffasinnerujussuupput, taannalu alianartorujussuuvoq. Taamaammat ammasumik aammalu meerartagut pitsaasumik siunissaqassappata, politikkikkut oqariartuutit soorunami kusanartorujussuit annissuunneqartarput, kisianni inuttut ataasiakkaatut aammalu qanilaassuseqarnerput, asannittuunerput allaanngilaq immitsinnut ima inississimasugut, meerartagut ajornartorsiortut aamma ikiinissatsinnut allaat inuiaqatigiittut mianersortumik inissisimalersimalluta. Uani qineqqusaarnerup nalaani annertoorujussuarmik oqallisigineqartut ilai ima nipeqarput, angajoqqaat ilaatigut meeqqaminnik utertitseqqinnissaminnut piareersimagaluartut, kisianni kommunimi sullinneqarneq aammalu tassani alloriartitseqqinnissaagaluamik pititsinnginneq aallaavigalugu angajoqqaat utertitsinissaminnut piareersimagaluartut tassani killissunneqartarsimanngitsut. Pingaarnerpaamik najoqqutassat malillugit ingerlanneqassappata soorunami angajoqqaat meeqqaminnik arsaarinnissutеқарфигинеқартут taakkuusussaapput aamma pilersaaruteqarfigineqartussat, pilersaarummilu tassani naammassiniagassat naammassineqarpata meeraq utertinneqartussaalluni angajoqqaanut. Ilaatigut pilersaarut taamaattoq ingerlanneqanngillat, taamaalilluni apeqqusersorneqarsinnaalluni aamma ilumut malittarisassat inatsisillu malillugit sulineq ingerlanneqarnersoq. Soorunami meerarpassuaqarpoq aamma angerlarsimaffiup avataani inissisimasariaqarnerminni tassani inissisimatinneqartunik, kisianni pingaarnerpaatut inuiaqatigiittut aammalu kommunitut meerartagut pillugit ersarissorujussuarnik anguniagassittariaqarpugut, taakkulu ilorraap tungaanut ingerlanerat aamma kisitsisitigut naatsorsorsinnaallugit inissisimasariaqarluta. Ilumoorsinnaanngilaq meerartagut pitsaanngitsumik atugaqarnerat aammalu amerligaluttuinnartut avataani inissinneqartarnerani akuersaaginnartutut inissisimanissaq iliuuseqartariaqarpugut massakkorluunniit. Qujanaq. Iliuuseqartariaqarpugunngooq. Jens Frederik Nielsen, qanoq isumaqarpisi ilissi? Tassa iliuuseqartariaqarpugut, isumaqatigeqqissaarpara aatsaannguaq oqaaseqartoq. Aamma isumaqarpunga siusinaartumik iliuuseqarneq taanna annerusumik aallunneqartariaqartoq. Sooq meeraq angerlarsimaffiup avataani inissittariaqartarpa? Meeqqat ataasiakkaat tamaavimmik suliassatut ataasiakkaatut qiviarneqartariaqarpoq. Taavalu siusinaartumik iliuuseqarnermi qanoruna qulakkeerneqarsinnaasoq immaqa ilaqutariit ajornartorsiortut taakkua siusissukkut ikiorlugit meeraq tassunga killinnginniassammat, kommuni suleqatigalugu suliassat isumaqarpunga taakku annertunerusumik aallunneqartariaqartut. Aamma siusinaartumik iliuuseqarneruvoq aamma assersuutigiinnarlugu meeraq meeqqerivimmi arlaatigut ersiuteqalerpat ajornartorsiutoqartoq angerlarsimaffimmi tassani aamma nikeriarsinnaaneq. Familierådslagning suliassat allat familiecoachit allat aamma eqqartortarnikuuagut taanna qulakkeerusullugu immaqa angajoqqaat ilaat piareersimaffiginagu meerartaarnissaq allatigullu ajornartorsiorlutik inuttut imaluunniit aanngajaarniutinik imigassamulluunniit ajornartorsiuteqarneq aallaavigalugu tassunga killittoqarsinnaavoq. Taamaammat siusittukkut aamma katsorsaariaatsit allallu angajoqqaanut ilaqutariittut katsorsaaneq ikiuineq taanna isumaqarpunga aallunneqartariaqartoq. Ilumoorami ilumoorsinnaanngivippoq meeqqat taama amerlatigisut nunami maani angerlarsimaffiup avataani inissinneqartariaqarneri. Aap, ilai avaqqunneqarsinnaanngillat, taakkulu aamma isumagineqassapput. Kisianni tassani aamma angajoqqaarsiat atugaat qiviarneqartariaqartut isumaqarpunga. Kommuni aallussissapput siusinaartumik iliuuseqarneq taanna tamatta suleqatigiissutigalugu ingerlattariaqarparput. Qujanaq. Múte Bourup Egede, ilissi qanoq isumaqarpisi? Killiffipput allannguiffigisariaqarparput. Ilaqutariipparujorujussuit aammalu inuiaqatigiinni unammilligassatta ajornartorsiutigisattalu sorlaat tikillugit sulisariaqarpugut. Allatut ajornaqaaq qiviartariaqalerparput meeqqap angerlarsimaffiup avataani inissiinnarnagu ilaqutariit ataatsimoortillugit katsorsarneqarnissaanik aammalu ingerlariaqqinnissaanik tunngavissinnissaanik sulinissaq. Ilaatigut familierådslagninginik taaneqartoq Kommune Kujallermi aallartisarneqarpoq. Aammalu massakkut naalakkersuinikkut qinigaaffimmi uani kommunit ilaanik suleqateqarluni qanimut meeqqat angerlarsimaffiup avataani inissiinnarnagu ilaqutariit qiviaqqaarlugit ingerlariaqqinnissaannut aqqutissiuutissallugit tunngavissanik aammalu sulianik aallartisaasoqarsimavoq misiliilluni ingerlatsisoqarluni. Isumaqarpunga aqqut taanna atornerusariaqaripput. Angajoqqaamik tamaavitta meeqqatsinnik ajunnginnerpaarpaamik siunertaqarluta asanninnermillu tunniusserusulluta isumaqarpunga tunngaveqartugut. Ilaatigut pisariaqartissinnaasarparput siunnersorneqarnissarput immaqalu aamma ajornartorsiuteqarutta katsorsarneqarnissarput. Taamaammat ilaqutariit tamarmiusut katsorsartalinngikkutsigit, inuiaqatigiit tamarmiullu unammilligassatsinnik aaqqiiniartalinngikkutta. Taava ajornartorsiut taanna ingerlarusaaginnartussatut inissisimasuusissooq. Taamaammat una allannguiffigisariaqaripput ullumikkut taama meeqqat amerlatigisut angerlarsimaffiup avataani inissinneqartarnera taanna killilertariaqarparput. Kisitsisillu kisianni aamma piujuartussaasapput, tassa meeraqartussaassooq angerlarsimaffiup avataani inissittariaqartartussanik ilaanni. Taamaattorli annikillisissinnaavagut inuiaqatigiillu peqqissut, peqqinnerusut aammalu sulerusussuseqartut inuiaqatigiinnullu aamma tamakkiisumik tunniussaqartut meeqqallu siunissagissaartut taamaalilluta aqqutissiuutissagatsigit. Qujanaq. Taava tulliulluni akissuteqassaaq Aqqalu C. Jeremiassen takanna. Taamaammat una oqaqqiinnarlanga inatsisitaartariaqartunga isumaginninnermut taama. Uani ajornartorsiutip qitia eqqartussagaanni pisariaqarpoq qivialaassallugu toqqammavippiaa. Qivialaartigu sumiiffiit ilaanni. Ajornaqaaq sumiiffimmiit sumiiffimmut nunatsinni ilaanni ilisimasariaqarpoq ajornartorsiutaasut qanoq ippiarnersut. Maannakkut ajoraluartumik avannarparlualaarutta takusinnaasuaannarparput ilaqutariit kinguaariit pingasut ilaanniluunniit sisamat illoqatigiissinnaasartut. Tamakkulu aamma soorunami malitseqarsinnaasarput ilaatigut ajoraluartumik ilaqutariinnut annertuumik kalluaasinnaasumik sorpassuarnillu immaqa ajornartorsiutinik pilersitsiffiusinnaasunik. Assersuutitut taalaaginnarlara nammineq inuttaat taaqqusagaa ila. Maannakkut Kommuneqarfik Sermersuumi qineqqusaartitarput Sara Lyberth. Arsaarinnissutaanikuuvoq nammineq meeraalluni. Meeqqat angerlarsimaffianni peroriartortuuvoq. Suna tassani puigorneqarnikuusimava anaanaa? Ajornartorsiutaa aaqqiivigineqarpoq kisianni ajornartorsiut puigorneqartut ataaseq tassaavoq angajoqqaaq. Angajoqqaanut immikkut ittumik iliuuseqarnissaq tamakkua ajoraluartumik tunulliunneqartarnerisa aamma kingunerisarpaat meeqqat angerlarsimaffianni ajunngitsumik atugaqarsinnarlutik aningaangamik utertariaqartarnera ajornartorsiorfiusumik. Tassungalu aamma ajoraluartumik uteqqillutik taamaalillutik. Tamakkua piteqqinnianngikkutsigit inuk qitiutillugu suliniaraanni allatut ajornaqaaq ilaqutariit tamaasa qitiutillugit aamma ingerlattariaqarput. Taamatullu kinguaariippassuit Ataasiinnarmik illumik najugaqaqatigiittartillugit ajornartorsiuinik milliartorunnanngilaq, taamaammat oqareernittut Ataguu aningaasarsiorfiuinnerani avannaa sanaartorfiunerulaarniarli aamma taava qitiusuminngaanniit aningaasaliisarnikkut immikkut isigineqalaartariaqalerpoq atugassarititaasut taamaattut taama ajortigisut isiginiarneqartariaqarpoq angerlarsimaffimmi kialaartoq suni tamani qitiuvoq taassumalu toqqissisimaneq pilersittussaava taanna puigorneqartuartillugu ajornartorsiupput qaangiukkunnanngilaq angerlarsimaffiup taanna apparsaaniarlutalu oqalukkutta puigortuaannarutsigu toqqammavippiaa aaqqiiunnannginnatta. Qujanaq, taava tullinnguutissaa Jens Napaattooq takanna. Aap, qujanaq. Ilaqutariit ukiorparujussuarni naalakkersuinikkut taamatut meerartaat arsaartorlugit inissisimanerput iliuuseqarniarlutalu pigaluarnitsinni meeqqerimi ulloq unnuarli inissiisarfipput amerliartuinnavipput. Meeqqat maannakkut 23-mi 13.658-ininngaanniit 6 procentii, tassa 900 tungaanut angerlarsimaffii avataanut kiisa inissisimalerput ukioqanngitsuninngaanniit 17 ukioqartut tigugaanni. Annertuallaarujussuarpoq. Ila qanga aanaakkut, aataakkut, ajakkut, angaakkut ilaqutariit iluanni avissaartinnagit aaqqissuussisoqartarpoq, perorsaasoqartarpoq, aammalu sumiiffikkaartumut utoqqaat allaat suliassariaqatigiinneq annertunerugallarmik ikiuullutik perorsaaqatigiittarput. Aamma taamanikkut nunatsinni imminorneq atugaasorujussuunngilaq, 70-ikkunninngaanniit taamatut iliuuseqarluta meeqqat ikiorneqarnerunissaat siunertaralugu siunnerfeqarnitsinninngaanniit amerlanerulersutut isikkoqarput. Maannakkut pisortat institutionini inissittakkagut misigissuseqanngitsumik institutionimi inissittarnerat oqaasertalerneqartalermat tupiginngilara, tassa attaveqaataat ilanngullugit suliarineqartanngimmata annertoorujussuarmik imaannaanngitsumik killiffeqartarluta inissisimalersimanerput isiginngitsuusaaginnaqqissinnaanngilarput, iliuuseqarfigisariaqarparput. Angajoqqaarsiat nukittoorujussuit atornerusariaqalerparput, 5000-iinnarmik maannakkut sinnilaarluta aningaasalertarpagut angajoqqaarsiat. Inuit nukittuut aamma inersimasunngorpata meeqqat taassuma attaveqarfissarlutik, kisianni institutionit allanut million sinnerlugit aningaasaliisarpugut. Taamaammat angajoqqaarsiat uukatarinerusariaqarpagut, inuit nukittuut amerlasuut pigisagut nunatsinni tulluusimaarutigut atornerusariaqarpagut, aamma piumassuseqarput. Innarlerneqarnitsinni meeqqamik nukissaqarlutik aningaasatigut aamma inissinneqarunik. Million atorsinnaagutsigit institutionimi taakku nutaamik eqqarsarluta aaqqissuusseqqilluta sumiiffianinngaanniit sorlaqarfiit kipinngikkaluarlugit, angajoqqaat qimatsinngikkaluarlugu, angajoqqaat ilanngullugu suliarisussanngorlugu aaqqissuussiniarta. Nunatsinnut nammineq eqqarsartaasarput nammineq aallaavigalugu ingerlatsilerniarta. Ingerlariaasarput qallunaarnippallaaleqaaq. Atagu oqarniaqinasi qallunaaluartunga. Oqartungaana pissutsit uagutsinnut naleqquttut, ila eqqarsaatigalugu aaqqissuussiniarta. Aallaaviginiarta. Iluatsinnikuusut takoreernikuuat amerlanerusariaqarput. Neriuppunga tamakku aamma tusaaneqassasut. Qujanaq, Jens Napaattooq. Taava maanna akissuteqassaaq Henrik Fleischer takanna. Tassa taanna miserratigineqarsinnaanngilaq. Angerlarsimaffiup avataanut inissiisarneq annertusigaluttuinnarnera. Suut peqqutaasimasinnaappat nunasiaatilli atuataagaa atuataarpagut. Ukiut 40 namminersortuuvunga, unammillekkama annersarivaat nunasiaatilittut pissusilersorfigineqarneq. Aammalu politikerit ingerlatsisunut aporfilersuiuarnerat. Pisuussutitsinni agguaanerlunnerujussuarput Danmarkimik nunasiaatilinnik ilaarsinnarnermik immitsinnullu aallaaveerinnginnermik kingunerit tamakkuupput. Nunaatilinnguit ISS-ip imaluunniit Arlap nerivai. Asaasunnguit ISS nerivai. Nunatsinni Royal Greenlandip aammalu A/S-it aalisartunnguit nerivaat. Nunami fagentreprisit qalipaasut ruujorilerisut immikkuutaat sanasut totalentreprise nerivaat. Henrik Fleischer, immitsinnut aallaaviginnginnitsinni qanoq akissuteqarfigisinnaavigit meeqqanut tunngasut suliniarfiginissaa qanoq eqqarsaatissiuutigivit? Tassa taanna naatsunnguamik akissaatit. Taanna tikilerpara. Immitsinnut aallaaviginnginnitta kingunerivaa. Soorlu Kangaatsiami raajarniaruppoq. Nammineq borgmestereqartuugut illersorsimassagaluarpaa immaqa. Nunat inuit tusaaneqannginneri taamaalillutik ilarpassui pangallapput, imigassamut ikiaroornartumut nakkaapput, tusaajumaneqannginnamik. Aammalu nunasiaatitit pissuseqarfigineqartuaramik. Taanna katattariaqalerparput inuit ilivitsumik ingerlanerat forbilledillu nuannarisaasut pilerseqqittariaqarpagut maligassiuisut Sisimiuni sissami raajarniarpassuit qanga immaqa ataasiinnaq raajarniartitsivoq. Tassa tamakkuupput kinguneri meeqqat angerlarsimaffeerukkaluttuinnarneri. Qujanaq, tamakku katattariaqalerpagut. Qujanaq. Maanna sammisamut allamut nuussaagut. Maanna apeqqut kingulleq tikissavarput. Taannalu marloqiusamik qinigaaffeqartarnermut tunngasuuvoq. Inatsisartunut qinersineq naammasseqqammerpoq. Naalakkersuisunngortussallu aamma suaarutigineqareerput, inissititernissaat tullinnguupput. Inatsisartunulli qinigassanngortittut ilaat aamma kommuninut qinigassanngortipput. Tassa imaappoq kommuninut qinigaassagunik marloqiusamik ilaasortaatitaaffeqassammata. Tamanna ilissi qanoq isumaqarfigivisiuk qinnuigissavassilu uani naatsunnguamik akissuteqartassasusi piffissaq naalermat? Kina siulliulluni akissava? Jens Frederik Nielsen, takanna. Aap, tassa Demokraatininngaanniit uagut qineqqusaartitagut taakkua annertuumik namminneq aalajangiitippagut inummiimmat. Siullertut marloqiusamik qinigaatitaqarneq taanna soorunami innuttaasut qinersisartut taakkuupput aalajangiisussat, ilumut una inuk kiffartuussuaannga, uanga isumakka aallaavigalugu sulissavaa. Taava marloqiusamik inissisimasumik qinerserusunngikkaanni soorunami allanut periarfissaqarpoq. Uanili aamma eqqaarusuppara inuk ataasiakkaat nammineq kivissinnaasutut misigigunikku suliassaq. Taava soorunami taanna killilersorneqarnavianngilaq Demokraatininngaanniit. Taavalu aamma una oqaatigerusuppara. Ilaatigut marloqiusamik qinigaaffeqarneq ajortuinnaanngilaq. Ulluinnarni pissutsit, ulluinnarni kommunimi suliassat, taakkualu saniatigullu inatsisiliorneq, tassa nuna tamakkerlugu sulineq. Amerlasuutigut taakkua pitsaasumik suliarineqarsinnaapput marloqiusamik issiasoqaraangat. Qujanaq. Taava tullinnguulluni akissuteqassaaq Vivian Motzfeldt, takanna. Pingaarnerpaat immaqa massakkut qulequttat aammalu inuiaqatigiit pitsaasumik ingerlanneqassappata qulequttat pingaarutilerujussuit oqallisigaagut. Taamaammat marloqiusamik qineqqusaarneq immaqaluunniit atuuffeqarsinnaaneq taanna soorunami inummiikkaluartoq, isumaqarpunga suliat pitsaasumik kivinneqassappata tamakkua aamma eqqarsaatigineqartariaqartut. Aqagu qinersivik ulloq iserfissarput, ilaatigut qinigassanut ilaapput massakkut aamma naalakkersuisussatut tikkuunneqareernikuusut. Oqareeraluarpunga inuit ataasiakkaat soorunami taanna kiffaanngissuseqarfigivaat. Kisianni oqaloqatigiinneq pitsaasumik ingerlappat marloqiusamik qinigaatitaqanngikkaluarluni nukiit siaarneqarnissaat isumaqarpunga aatsaat ullumikkut taama pingaaruteqartigilersoq. Taamaammat suliassat oqumaateqimmata nukissaqarluarnissaq, sumiiffimmi tunniusimalluarnissaq isumaqarpunga taakkua innuttaasut qinersinermikkut aqagu eqqarsaatigilluartariaqaraat. Qujanaq. Múte Bourup Egede, qanoq isumaqarpisi? Tassa siullertut kiffartuussussaavugut qinikkatut innuttaasunut. Aammalu tatigineqarluta qinerneqarutta innuttaasunut tamakkiisumik tunniussaqarluarnissarput suliassaraarput. Taanna siulliuvoq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit marloqiusamik qinigaaffeqarsinnaanermut sassartussaqaraangatta qinersisartunut unneqqarillutik oqariartornissaat piumasaqaatigisarparput. Taamaalilluni qinersisartup aalajangersinnaasammagu marloqiusamik qinigaaffeqarsinnaanermik periarfissaqarluni inissisimasoq taaniarnerlugu imaluunniit qinigassanngortitatsinnik allanik imaluunniit qinigassanik allanik taasinnaanermut periarfissaqassammat. Taanna inunni ataasiakkaani naliligassanngortittarlugu inissisimasimavagut uagut ukiorpanni. Piumasaqaatigisarlugu oqareernittut sassarniaruit arlaannik qinigaaffeqareerlutit taava qinersisartunut unneqqarittariaqarputit, qinersisartullu taamaalilluni aamma nalilersorsinnaasavaa qanoq taasinissaq inissisimassanersoq. Qinersisartut immaqa ilaasa nukittut isigisinnaavaat, qinersisartullu aamma ilaasa ataatsimik qinigaaffeqartoqarpoq pitsaanertut isigalugu. Taamaammat una uagut taanna tunngavigalugu ingerlatsivugut. Qujanaq. Taava tulliulluni akissuteqassaaq Aqqalu C. Jeremiassen takanna. Isumaqarpunga ukiuni arlaat ukunani kingullerni ingasappallaalaammat marlunnik qinigaaffeqarneq ajortunngorsarneqarpallaalaartoq. Ilaatigut allaat saqitinniarneqarpoq, asuligu issianiaannarluta akissarsiorniarsaraluta pisugut. Atagu pissusiviusuneq qivialaarallarta, ajornanngippallaaqaaq taamanna eqqarsartitsilernikuuneq ukiuni makkunani, oqarluartaarniaannarluni ilaatigut pilersinneqarnikuusoq ukiut siuliini taamanna marlunninngooq qinigaatitallit malinnaaneq ajortut taamaanneq ajortut. Taakkununnga illuatungaani saqitilaariarlugu assersuutissaqqittumik peqarsinnaavugut. Qaatuppunga uanga nalinginnaasumik uku borgmesteriutigalutik Inatsisartuussut isigisarlugit. Kommuni amerlanerugallarmata. Tamakkua taamanikkut apeqquserneqarneq ajorput. Siuaq K. Heilmann aataqqi. Maniitsup Kommuniani, Maniitsup Kommunia akiitsueruppaa Inatsisartuuutigaluni saniatigut. Taamanikkut Maniitsup Kommuniani borgmesteriulluni. Ila ajorsimanngeqaaq sullaaruassimanera. Tassa maligassat taamaattut. Taava qiviariaraanni ila uku assigiinngitsut maannakkut killiffiit isigutsigit inummiipput nammineq sullisserusuttoq, sulerusuttoq, sulili. Sulilluartummi aamma kiffartuussilluartarmata taanna isumaqarpunga mattunniarneqassanngitsoq. Qujanaq. Taava tulliulluni akissuteqassaaq Jens Napaattooq takanna. Qujanaq. Tassa taanna qinersisartut nammineq aalajangertussaavaat aamma inuit politikkikkut tamaviaarsinnaasut assigiinngitsut, ilaanni piginnaaneqartut assigiinngitsut ajugaat takusinnaasarpakka taamatut eqqarsarpallaarlutik iluatinnartorsuugaluarlutik sassanngitsoortartut. Aamma aalisartorpassuit maannakkut aalisarnermi inatsit ila allallu eqqartorneqarnerisa naak kommunimi peqataarusullutik kommunimut qanoq ajunngitsorsiaqartarnersoq apersuutigigaangamikku piffissarlu atorneqartussat tusaraangamikku piumajunnaartarput. Taamaammat aamma ooritaa taama aamma annertutiginngilaq taama sulitigaluni inissisimasaraanni. Kisianni sulerusunneq uanga borgmesteriusarnikuuvunga marloraarluni Ittoqqortoormiini Inatsisartuniillungalu. Ajoqutiginava iluaqutigerujussuartarnikuuara aamma avannaani maannakkut ajoqutaanngilluasarpoq nunaqarfikkaajunerpaamik inissisimavugut tusaaneqarusulluta oqariartoqattaarpugut taama nunaqarfikkaajutsigisoq Upernavik qiviaannaraanni aningaasaliissutit amigarpallaarujussuarput kommuni kisimiilluni kivissinnaanngilai. Taanna qitiusumik paasineqartariaqarpoq. Kommunimiissimanngikkaanni paasiuminaatsoruna imminut ataqatigiittorujussuusarput inatsisiliagut aamma suliarigaangatsigit inatsisiliornitsinni kommunimiissimanngitsut pissutsit piviusunut oqaluttuuteqattaartarpagut taamaammat illuatungeriinni tamani iluaqutaasarpoq aamma borgmesterit nassuiarpaa oqaloqatigiittarnerput qanoq iluaqutaatigisoq taamaammat qinersisartut taanna aalajangissavaat. Uanga isumaqarpunga Naleqqami marloqiusamik inissisimasut ilanngutissaguma Avannaata sanngeequtiginavianngikkaa. Immaqa oqartoqarsinnaavoq una immiunaasiit nittarsaappallaaqaaq, naamik misilittagaqarneq aamma. Qujanaq, Jens Napaattooq, naatsunnguamik akissuteqartussaagassi, uani apeqqummi naatsunnguamik akissuteqartussaagassi. Qujanaq, Jens Napaattooq. Taava tullinnguuppoq Henrik Fleischer, takanna. Aap, qujanaq. Tassa taanna oqaatigineqartutut inatsisitigut inummiikkaluarpoq, inummiippoq. Aamma partiit angisuujunersut, nutaajunersut, mikisuunersut apeqqutaasarpasikkami. Uanga nammineq taakkua qinigaaffii marluk atutsiarsimavakka Inatsisartunilu imaat kommunimilu. Kisianni ataatsimiititaliani ilaaffinni amerliartuinnartillugit, taamani aalisarnermut piniarnermut ataatsimiititaliami siulittaasuugama aamma inuutissarsiornermut ataatsimiititaliami siulittaasunngorama taavalu aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamut taava kommunimi orlovertariaqalersimavunga tigummiakka uku akisussaaffii annertuut amerliartornerini. Taava tassani aamma apeqqutaasarami Inatsisartunut qinigaaqatit aamma nutaartaqartaramik ilinniaqqaartussat aammalu ilai immaqa peqqinngikkujussinaaleriataartarlutik suliffik una imaannaanngitsuugami. Taamaammat tassa sinniisussaqartarpoq aamma orloversinnaaneq. Taanna atuuppoq. Tassa taanna uanga nammineq Qinersiartut ataqqivakkali namminneq isummersinnaaneri tassa. Qujanaq. Qujanaq Henrik Fleischer. Taamaalilluta kommunimut qinersinissamut atatillugu partiit siuttuinik oqallitsitsinerput imaluunniit isummersortitsinerput naammassivarput. Unnummut maani peqataasut Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Múte Bourup Egede, Demokraatit siulittaasuat Jens Frederik Nielsen, Siumup siulittaasuat Vivian Motzfeldt, kiisalu Messengerikkut peqataasut Atassutip siulittaasua Aqqalusi Jeremiassen, Naleqqap siulittaasuata tullia siulleq Jens Napaattooq, kiisalu Qulliup siulittaasuata tullia Henrik Fleischer, tamassi unnummut qujanaq, taamatuttaaq ilissi isiginnaartut aamma unnuk naalluarisiuk. Qujanaq.